Gi lugåt mafana'na'an i marine preserves, ha dadahi i gobietnon-måmi i guihan yan i sagan-ñiha gi halom Rebentasion para i tiempo på'go yan i manmamaila' na tiempo. Guaha singko na lugåt mafana'na'an marine preserves giya Guam, ya ti mappot para ta li'e' amånu manggaige siha. Guaha unu giya Malesso' as Åchang. Guaha dos lokkue' giya Piti as Sasa' yan i Maddok Båmba. Guaha unu giya Tumon, pues i minasingko giya Yigo as Puntan Pati. Sa' ma protetehi i Rebentasion, ti siña i taotao mañule' guihan yan gå'ga' sin permeti, ni unai, karakot, pat åcho' siha. Lokkue' ti siña un usa i hague. An guaha permit, siña i taotao mumeska giya Malesso' as Åchang, ya giya Piti gi Maddok Båmba. An mana'osge i lai, siña i taotao pumeska todu i tiempo giya Tumon. Lao ilek-ña i lai na ni håfa ha' siña i taotao ma konne' giya Piti as Sasa', ni gi Yigo giya Pati. Ayu na lugåt ni ma protetehi siha i guihan, gos impottånte na ta gos adahi, ya mungnga manhånao ya ta chule' todu i guaha, pues tåya' para i mamaila' na tiempo. Dipotsi ta protehi ayu sa' ayugue' para i na'lå'la'-ta gi mamaila' na tiempo. Båli na guaha lai para i proteksion i guihan siha. Maila' ya ta na'såfu. Pues anggen humålom hao gi marine preserves, hasso na maolek para Guam. Si Yu'os ma'åse'. Para mås infotmasion, ågang i Depatmenton Agrikultura, 735-3955.